everyone? The difference between F and V. 现在老师要来介绍一下 F 和 V 它发出来的声音不一样的那个地方。First, F. F. No vibration, only wind. F. 您注意哦，小朋友，你只要把你的手放在你的脖子上面，发出 F 的音的时候，你的脖子是没有震动的。Now, V. Vibration, yes. 现在你再把手放在脖子上面，试试看发出 V 的声音。One more time. V. F. V 的声音发出来的时候是有震动的，你脖子是会震动的哦。F 是没有声音的，是没有震动的感觉的。Next, the difference between N, M. 现在我们要来听听看 M 和 N 差别的地方。Look at my lips. 注意看嘴巴。Mario. Your lips are together. M 嘴巴要闭起来。N. My lips are not touching. N. Like new. 你在 New. 发 N 的音的时候，嘴巴不是闭起来的哦。One more time. Mask. New. Next. The difference between C and K. 现在 K 和 C 的 K is always K. C, many times it's K, like cat. Okay? So just remember that C, K, K. C 和 K 两个都是发 K 的音。Okay? Sometimes the C sounds like S, like city, like center. 可是有时候 C 在不一样的地方，它会有发出 S 的音。Okay, sometimes CA is K, CO is K, CU is K, but CE and CI is S. 所以只有在 CE 和 CI 的时候是用 S 的音，其他的时候大部分都是用 K 的音，跟 K 是一样的。Next, this letter, many people say hello. It's not hello. Hello, no. L, you can bite. L. 千万不要念 L， 因为这个是欧巴桑才会念的。So L say L. Next, B and D. Many students don't know which one is B, which one is D. 我们常常搞混 B 和 D， 因为它们方向就反方向，可是它们长得非常的像。Be careful. So B, B, D, D. 你注意看一下 ，B 长得有点像6的感觉 ，D 就是它的另外一个方向，就是 D。Next, G and J. 这两个声音也有点像。Yes, sometimes. J, jam. G, good. But sometimes GI, like giraffe. J 是 J 的音 ，G 是 G 的音，可是 GI 加在一起的时候就是 GA, gut. GI, J. GO, G. GU, G. And GE. Do we have a GE? Not too sure. Okay, J, J. That's it. Thank you.